Mi ta hasi un otro pregunta. Si den kas aki bo ta jefrou, bo ta tema ora ora bo a instalá mi mes komo jefrou? Bueno, rumannan, e último pregunta. Ora ku probashon sera, kiko mas ta sosodé? E plakanan ta kai, pero tin algu pasa. Te nos a terminá kuné ayer anochi, anto nos a bisa ku awenochi e ta sigui den nos tema. Ora ku probashon sera, no, ku Hesus sali for di e santuario, mi rumannan, kiko mas ta sosodé? Kiko mas ta sosodé? Abrí? Sí. Juist, abrí. Oh, e Spiritu Santu ta bandoná tera. Anto nos a bisa, Esaki ta bai drenta den nos tema di awe. Mi rumannan, e angustia di Jakòb ta nifiká, mi rumannan, e, e, e angustia mental ku e pueblo di Dios lo bai pasa den dje ora ku probashon sera. Esei ta e angustia di Jakòb. Anto nos, nos a terminá akinan ayer anochi. Nos a ta para? Ku sin influensia di e Spiritu Santu, esnan ku no a risibí e seyo di e Dios bibu, mi rumannan, no por wòrdu guiá mas riba e kaminda di arepentimentu. Anto e ta p'esei, ora ku e shete plaganan kuminsá kai, nos sabi ku ora ku probashon sera, rumannan, e plaganan ta kuminsá kai. Anto, pa ta p'esei, ora ku e shete plaganan kuminsá kai, nan no por eksaminá nan konsenshi. Dikon, rumannan? Pasobra ya e Spiritu Santu, ku ta esun ku ta konvensé nos di piká, di huisio i di hustisia, a bandoná tera. Ta p'esei nan no por eksaminá nan konsenshi òf atmití ku ta pa nan motibu e kalamidat aki a bin. Anto na lugá di esei ki nan ta hasi? Nan ta kulpa Dios. Wak ke ta bisa Revelashon dieseis ocho ku nuebe ta bisa, I e di kuater angel a basha su kòmchi riba riba solo, i a wòrdu permití na dje pa kima hende ku kandela. Nuebe. I hende a wòrdu kimá ku kalor teribel, i nan a hasi kiko, rumannan? Nan a blasfemá e nòmber di Dios. Nan no por hasi nada otro, rumannan, pasobra ya nan no por eksaminá nan konsenshi, ya no nan no por arepentí ni nada mas, pasobra e spiritu di Dios a bandoná e tera. Anto den e kondishon ku nan ta, ta den e kondishon Nan ta keda. Anto ta p'esei ora ku e plaganan a kuminsá kai, nan no por a repentí, sino únikamente loke ku nan por a hasi tabata blasfemá e nòmber di Dios. Anto mi rumannan, despues di e dos, e di dos, e di, e di dos, despues di e dos promé plaganan, wak awor, e grado, mi ke pa boso a pone bon atenshon na e asuntu akí. Mi rumannan, sa tur e kosnan aki ta kosnan ku ta bai sosodé ku e pueblo. Mi ke bisa boso algu tambe, ku tur lokual ku nos ta papiando awenochi ta pará skirbí den e buki Conflicto de los Siglos bou di e kapítulo E Angustia di Jakòb. Nos por studi'é pa nos mes. Rumannan, despues di e dos promé plaganan, e grado di rebelion di hendenan ta alkansá su nivel mas haltu, i nan ta pone nan mes pa e último i poderoso engaño di Satanas. Boso ta bai mira. Ora, despues ku e di dos, e, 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 e di dos plaga, mi rumannan, nan grado di rebelion ta subi, i nan ta pone nan mes awor pa e último i mas poderoso engaño di Satanas. Wak am Revelashon kapítulo dieseis, vèrs dos ku tres, e ta bisa nos, nos asina aki. I e promé angel a basha su, i e promé angel a bai i a basa su, a basha su, i a, i e promé angel a bai i a basha su kòmchi riba tera. I esaki a bira un yaga askeroso i maligno riba e hendenan ku tabata tin kiko, rumannan? E marka di e bestia i ku tabata adorá su imágen. I e di dos angel a basha su kòmchi den laman, i esaki a bira sanger, i esaki a bira sanger manera sanger di un hende morto, i tur ser bibu den laman a muri. Rumannan, despues di e dos di dos plaga aki, e rebelion di e hendenan ta yega su nivel máksimo, i nan ta pone nan mes awor pa pa engaño, mi rumannan, di mas poderoso di Satanas. Boso sabi kua engaño ei ta? Satanas lo imitá. Rumannan, skucha Señor bon. Satanas lo imitá e segunda binida di Señor Hesus. I esaki ta e último i mas poderoso engaño di Satanas. Hendenan ya nan no por hasi nada mas, mi rumannan, diabel Satanas tin nan bon den su gara i awor e ta prepará nan pasobra ora ku e di dos plaga kai, mi rumannan ku nan no por hasi nada, nan no a por a arepentí. E úniko kos ku nan ta hasi ta blasfemá e nòmber di Dios. Mi rumannan, nan ta yega na e nivel ku nan mester yega, rumannan, i esei ta prepará nan awor, mi rumannan, pa e engaño di mas poderoso di Satanas, ku ta imitá e segunda binida di nos Señor Hesus. Wak e ta bisa nos den buki di Dos Tesalonicenses-nan, capítulo dos, vers nuebe cu dies. E ta bisa asina aki, Esta esun kende su binida ta di acuerdo cu e actividad di Satanas, cu tur poder i siñalnan i maraviyanan falsu, vers dies, i cu tur engaño di iniquidad pa ken e ta sirbi, rumannan? Pa esnan cu ta perecé. Pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat pa nan por wòrdu salbá. Mi rumannan, tur esnan ku rechasá e último mensahe di Señor, mi rumannan, nan ta preparando nan mes pa nan por wòrdu engañá ku e engaño di mas poderoso di Satanas ku ta imitashon di Señor su segunda binida. Mi rumannan, wak! Si e hendenan ku no a repentí aki a obedesé Dios i studia su Palabra ku ta siña tokante di Hesus su binida, nan lo no a wòrdu engañá pa Satanas. Pero, desafortunadamente, kiko a pasa, rumannan? Probashon a sera kaba na e tempu ei. Ker men di ya nan no por skundriñá ni listra e Skritura mas. Mi rumannan, ken ta guia nos den tur bèrdat? E Spiritu Santu t'ei? No. Ker men di e tempu ei nan no por hasi nada mas pasobra probashon a sera. I si Señor su Spiritu Santu no ta trahando mas den nan, Kurason, nan lo wòrdu yená ku e desilusion rumannan di mas fuerte. Anto wak e ta bisa nos den Dos Tesalonicenses dos a Tesalonicenses-nan dos vèrs diesun ku 12 e ta bisa, I pa e motibu aki, mira ki Dios ke ta bisa, Dios lo manda riba nan un influensia di kiko ruman? Eror pa nan si kiko? Kere mentira, pa nan tur wòrdu husgá. Kende nan ki nan no hasi, rumannan? Nan no a kere e bèrdat, ma a hiba gustu den maldat. Anto ta p'esei nan lo wòrdu engañá pa Satanas ora ku Satanas imitá e segunda binida di Hesus. Mi rumannan, Dios ta papiando ku su pueblo awenochi. Rumannan, tin entre nos ku ta kere. Tin entre nos ku tabata kere poko tempunan ei ku Hesus ta bini, mi ta kòrda ni e fecha, osea, ta den òktober, mi ta kòrda ta òktober ta desèmber, nan a pone un fecha ku Hesus ta bin, 25 di òktober, e tabata riba 15 di òktober. Mi rumannan, Dios Señor ta spièrtando su pueblo. Rumannan, den último momentu ora ku probashon sera, Satanas lo bai imitá e segunda binida di Hesus, i Hesus ta laga su spièrtamentu. Rumannan, e hendenan ku ta wòrdu engañá pa Satanas, si nan a studia e palabranan, si nan a listra e Skritura, Satanas no por gaña nan. Mi rumannan, nos tin ku studia e Palabra. Listra Skritura. No bisa ruman Shirley di. Pero simplemente bisa, Asina Jehová di. Asina e Palabra di Dios ta bisa. Anto Hesus, mi rumannan, hopi biaha e Palabra di Dios ta spièrta nos tokante di e engañonan peligroso di Satanas. Rumannan, pa nos komo pueblo no kai den dje. Wak e ta bisa. Hesus papiando akinan den Mateo kapítulo 24, vèrs 23 te ku 25, e ta bisa, E ora ei, si un hende bisa boso, Mira, ata ata e Kristu aki, òf at'é aya, ki Hesus ta bisa kere nan? No kere nan. No kere nan. Si nan bisa bo ate Cristo aki of ate Cristo aya, Cristo Jesus ta bisa, no kere nan. Pasobra Cristonan falsu i profetanan falsu lo lanta, i lo haci siñalnan i maraviyanan grandi pa gaña si ta posibel ken, asta e eliginan, ken men di rumannan, si nos no ta ankrá den e bèrdat, asta nos mes por wòrdu engañá. Nos mester ta ankrá den e bèrdat. Den e bèrdat ta kiko, mi rumannan? Santifiká nan den e bèrdat. Kiko, kiko ta e bèrdat? Bo palabra. Bo palabra. Rumannan, ankra. Si boso mira, nos ta pasando henter un siman. No, rumannan, bay unda nos a papia? E Beibel. Kuchi palabra. Nos mester ta ankrá den e Palabra. Rumannan, si nos no ta ankrá, Señor ta bisa asina aki ku e por gaña asta e eliginan, si ta posibel. Rumannan, p'esei Hesus ta bin. Wak Hesus ta bisa, Mira, mi ta bisa boso e kos aki kon, rumannan, ora e kabe pasa. Di antemano. Di antemano Hesus ta spièrta nos. Rumannan, pa nos no kai den engañonan aki. Dos am Korintionan 11 14 e ta bisa, I no ta nada straño, pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes, mi rumannan, kon? Komo angel di lus. Mi rumannan, Satanas ta bin, ta ba, ta imitá e binida di Hesus. E ta bisa nos den e Conflicto del Siglo ku Satanas ta papia meskos ku Hesus, ku su stem melodioso. Mi rumannan, Satanas ta hasi milagernan i maraviyanan, rumannan, mesun kos ku Kristu Hesus pa e gaña esnan ku no a kere den e bèrdat. Pero rumannan, nos sí ku a kere den e bèrdat ku e Señor ta papia, úniko kos ku no por bisa Satanas kiko, Be gaña baka. Sèrto? Pero nos mester ta ankrá, ankrá den e bèrdat. Anto mi rumannan, Satanas sa ku e plakanan aki lo kai riba esnan a apostatá òf esnan ku a nega Dios i su mandamentunan. I nan a risibí e marka di e bestia. Mi rumannan, Satanas sa ku e plakanan lo bai kai riba nan. E sa bon bon. Anto wak, p'esei e no ke pa nan sa e bèrdat. E sa ku ora e plakanan kuminsá kai, probashon a sera, e plakanan lo kai espesífikamente riba esnan, mi rumannan, ku a risibí, ku no a risibí e sel di e Dios bibu, riba esnan ku a rechasá Señor i Señor su mandamentunan i nan a risibí e marka dje bestia. E sa bon bon ku ta riba nan e plakanan ta kai. P'esei e no ke awor aki pa nan sa e bèrdat. Anto rumannan, e siman di reavivamentu aki, Dios ta preparando su pueblo pa su pueblo por papia e bèrdat. E bèrdat ku e hendenan mester sa, rumannan, promé ku probashon sera, e pueblo aki tin dies sintá den dje. Mi sa cuantu huevo nos a pone. Pero nos tin e berdad si. I cua ta e berdad cu mi rumannan Satanas no kier prende nan sa? E mensahe di e tres angelnan. Wak, boso sa cu e mensahe di e di tres angel ta bisa e hendenan cu e plata lo cay riba esnan cu cu rechasa Señor y Señor su mandamentunan? Wak, wak. Mi sa ku mi tempu ta bai bai. Wak rumannan, ma pa na pas'é e kaba un bia. Pero nunka ta di mas pa nos ripití e mensahe di e promé angel, mi rumannan, ku ta ku te ta bisa ku e e promé angel tin evangelio eterno. Evangelio eterno, rumannan, ta e deklarashon di Señor. Tur hende mester tend'é. E ta bisa mi, e e angel ta tin ku ta mula, e ta tin evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Evangelio eterno ta e deklarashon di Dios. Pero, huntu ku e evangelio eterno tin tambe e mandato di Señor. Señor ta manda pa hende hasi kiko? Tem'é i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i e ta manda pa hende hasi kiko mas? Adorá esun. ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Señor ta manda pa hende adorá E komo e Kreador. Anto mi rumannan, e di esei ta e promé angel. E di dos angel ta siguié. Ker ku nos a papia den simai tambe, sigui ta nifiká kiko? Huntu, kompañá. E palabra sigui ta nifiká kompañá. E di dos angel ta kompañá esun di promé. I e mensahe di e di dos angel kiko ta? Nos a trat'é kaba. E ta e yamada final di salbashon pa di Dios pa tur hende, pa tur habitantenan di e mundu aki. E yamada di salbashon pa tur hende ta kiko, mi rumannan? Sali afó, mi pueblo, pa bo no tok, sali afó, mi pueblo, pa bo no toka parti di nan pikánan i risibí di nan plaganan. E mensahe di e di tres angel, rumannan, ta un spièrtamentu pa tur esnan ku a tende evangelio eterno i tambe a tende e yamada final di salbashon. Anto e mensahe di e di tres angel ta un spièrtamentu, i Satanas sa. E no ke pa nan pa nan tend'el, rumannan. P'esei e e e ta e ta hasi tur su posibel pa nos tampoko no predik'é. Pero nos tin ku bisa nan si, rumannan. Nos tin ku bisa nan. E spièrtamentu, boso sa kien e spièrtamentu ei ta? Aki aki e mensahe di e di tres angel ta un spièrtamentu. I e spièrtamentu aki ta bisa e hendenan ku si nan no sali, kiko lo bai pasa. Wak e palabra ei, wak e mensahe ta bisa. I esaki ta e mensahe di e di tres angel. Revelashon dieskuater, nuebe ku dies, e ta bisa, I un otro angel, un di tres, a sigui nan bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su man òf na su frenta, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i lo wòrdu tormentá ku kandela i suavel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Revelashon dieseis dos ta mustra nos klaramente, rumannan, riba ken e plakanan lo kai. E ta bisa, I e promé angel a bai i a basha su kòmchi riba tera, i esaki a bira un yaga askeroso i maligno riba e hendenan ku tabata tin kiko, rumannan? E marka di e bestia i ku tabata adorá su imágen. Dia Satanas sa bon bon ku e hendenan ku e plakanan lo be kai riba dje, mi rumannan, ta e hendenan ku rechasá Señor i Señor su mandamentunan. Mi rumannan, e mensahe aki mester lòs. E spièrtamentu aki mester lòs. Señor ta preparando nos rumannan pa nos por laga e mensahe aki resoná. Mi rumannan, e mundu tin ku wòrdu spièrtá. E hendenan tin ku risibí e spièrtamentu di Dios i nan tin ku disidí awor kiko nan ta hasi, ku nan ta sali òf ku nan ta keda. Si nan sali, Alabá sea Señor, pero si nan keda, tambe nos tin ku bisa nan kiko lo pasa si nan keda. Si nan keda, mi rumannan, nan lo bebe di e biña di e furia di Señor ku ta e shete plaganan. Mi a tende hendenan bisa, Boso por prediká e mensahe, boso ta spanta hendenan. Awèl, ami di ku nan dos opshon ta keda. Sea nan ta spanta salba of nan ta spanta bai pèrdí, ku e dos. Pero ketu si nos no por keda. Señor a konfia nos kuné. P'esei ta prepará nos. Pero pa nos por hasi e trabou aki, nos tin mester di kiko? Poder. Pa nos por yama e hendenan pa nan sali for di Babilonia, Rumannan, nos mes mester ta liber di Babilonia. Si nos no ta liber di Babilonia, nos no por yama nan pa sali. Anto Señor ke purifiká i santifiká un pueblo, pa e pueblo aki por hasi e trabou speshal aki pa Señor. Nos ta para rápidamente, rumannan, mi pasa ni e vijfde deel, mi ta Mi ta konta e para ku e anochi. Mi rumannan wak, imitando Hesus, Satanas ta bisa hendenan ku Dios a manda e plaganan aki pasobra kiko? Tin hendenan ku no ta rekonosé e djadumingu komo e dia di sosiegu. Wak kon wak kon kos e bòlta aki. Hendenan ta rechasá Señor. Awor Satanas ta bisa nan, imitando Señor Hesus, e ta bisa nan ku tur e plaganan ku tin ta kai riba nan ta pasobra tin hendenan ku no ke rekonosé e djadumingu komo e dia di sosiegu. I e plaganan aki lo kontinuá te ora tur habitante di tera, sin eksepshon, aseptá e dia ei komo e dia di sosiegu. Anto kiko ta bai sosodé? Rumannan, boso a mira nos a papia e kos aki fe djadumingu. Nos ta hopi preokupá lei dominikal. Boso ta para nos a papia, si papa niska nos ta riba abou. Si papa resku, hey papa resku. Si papa kinipi un wowo, papa kinipi wowo ayera. Mi rumannan, kiko papa si nos ta riba abou en bes di nos ta riba abou pa nos preparashon? Esaki mester ta nos preokupashon, pa nos preparashon pa ora ku e momento aki yega. Mi rumannan, nos ta prepará pa pasa dor di e tempu difísil aki. Esaki nos mester ta preokupá kuné. Anto ta esaki Señor ta hasiendo, preparando nos, mi rumannan, pasobra ora Satanas imitá e binida di Hesus, e ta laga e hendenan sa ku tur e kosnan ku ta sosodiendo aki ta pasobra e atventistanan. Nan no tin hendenan ku no ta rekonosé e djadumingu. Anto e ta bisa ku tur hende mester rekonosé e djadumingu komo e dia di Señor. Anto e Palabra di Dios ta bisa nos eksaktamente kiko nan lo hasi. Revelashon diestres, vèrs diesinku te ku diesshete, e ta bisa asina aki, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia. E bestia ta kiko, rumannan? E poder, un poder, un sistema religioso. Nos no ta punta, nos ta kere riba niun hende. E bestia ta un poder e ta. E ta bisa nos ku ta permití na dje pa duna rosea na imágen di e bestia. Mi rumannan, e imágen di e bestia ta e lei nan ku lo sali ku lo obligá tur hende pa warda e diadumingu komo e dia di sosiegu, e lei dominikal. Pero ripará bon, ora ku e lei aki sali, ya e pueblo di Dios ta kon, mi rumannan? Fuerte den Señor. Sí. Sí. También, anto pero nan ta kulpa ku nos ku ta warda e dia di sosiegu ku ta pa, bo ta bai mir'é, mi ruman. E ta, nan ta kulpa nos. Ku ta warda dia di sosiegu, ku ta pa nos motibu e plakanan ta kai riba nan. Nos ta komprendé nos? Nos wak ku nos keda korbe pa drecha ku nan ta bira. Wak, antes ta bisa nos asina ki i a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia. Nos sabi ku e imágen di e bestia ta e lei ku lo wòrdu ku lo sali pa pone pa obligá tur hende a adorá e dia di diadumingu. Pa e imágen di e bestia por Papia tambe. Nos a mira e imágen, e lei ta papia, e ta obligá. I pa hasi tur esnan ku no ta adorá e bestia i su imágen. E imágen di e bestia ta e E imágen di e imágen di e bestia ta e e leinan di e bestia. E ta bisa pa esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Anto wak no a escrito esaki. E imagen di e bestia ta e ley. E marca, nos ta den mira awor aki, e marca di e bestia ta diferente. Boso sabi kiko e marca di e bestia ta? E djadumingu. Bon? Ok. I e verso seis, i ta hasi ku tur, ku, i ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, wak awor, un marca. E marca ta e Diadumingu ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. Na mi splika esaki. No ta asuntu ku nan ta bai kana ku un marka na nan man, manera chi ora mi sa mira seis seis seis, seis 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 na frenta òf un marka na nan frenta. No. No ta esei e palabra profétiko ta papia. E ta usa e símbolo di marka na man, mi rumannan, pasobra man tin di haber ku trabou. Eklesiastés dies. Boso ta kòrda? E ta bisa, Tur loke ku bo man haña pa hasi, hasi, pasobra den Seul kaminda bo ta bai, no tin trabou, no tin planifikashon. Ke mendi e marka na nan man ta mi rumannan ta esnan pasobra nan ta traha riba e djasabra ku ta e dia di sosiegu di Señor. Di e forma ei nan taña e marka na nan man. E marka na nan frenta mi rumannan. Aki nos ta hasi kiko rumannan? Tuma desishon. Nan ta tuma desishon rumannan pa aseptá e diadumingu komo e dia di sosiegu na lugar di e sabat. Anto di e forma ei nan taña e marka na nan frenta. Nos a komprendé, Señor? Bon, danki Hesus. Anto e ta bisa, I ningun hende no por kumpra ni bende. Wak ken awor. Ken ken nan ken, ku esepshon Di ken? Esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia, e poder, òf e number di su nòmber. Mi rumannan, nan lo saka un dekreto di morto kontra tur esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios. Mi rumannan, tin ora, ora ku mi mira nos kondishon komo pueblo, manera nan ta bisa den e vokabulario di Tiròf kon nos ta chel. Kon dushi nos ta nos ta ku nos komunidat ku nos tin. Anto mi ta bisa asina ki ki dia nos ta spierta for di e soño di engaño ku nos ta drumi den dje i lanta riba mi rumannan pa nos por mira i komprondé kiko tin na horizonte, kiko ta sperando e pueblo di Dios. Mi rumannan, no o si nos, o nos ku ta e pueblo di Dios, ku ta adorá e Dios berdadero, riba e dia ku e e a santifiká, un dekreto di morto ta kologá riba nos kabes. Un dekreto di morto kontra tur esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios, wak inklusive e di kuater mandamentu ku ta bisa nos pa rekordá e dia di Sabat pa nos tenele Santu, nos a tabelesé awor i a wòrdu permití na dje pa duna rosea na imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia. Anto, kiko, kiko e imágen di e bestia ora e papia, kiko e ta hasi? Pa e hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen di e bestia, mi rumannan, wòrdu, mi rumannan, si nos no ta debidamente prepará pa e tempu aki, nos ta sukumbí. Si no ta prepara mi no. Anto sigui rapidamente. Mi rumannan, ruman Diana, awor mi ta yega na e parti ku bo a bisa. E situashon aki ta eksaktamente e eksperensia di profeta Elia. Wak. Nan a bandoná e mandamentunan di Dios. Nan a kambia e sabat pa e diadumingu, mi ruman. Pero awor ku kos ta kue nan kurpa, awor ku plaga ta kai riba nan, nan ta kulpa esnan ku a obedesé Señor i a warda Señor su mandamentu ku ta pa nan motibu e plaganan aki ta kai. Anto esaki tabata eksperensia di profeta Elia. Kende a wòrdu akusá di ta responsabel pa e problemanan di Israel, ounke e problema tabata pa motibu di kiko, rumannan? Pa motibu di apostasia di ken? Di e rei, no di Elia, di e rei. Kende a bandoná e mandamentunan di Dios i a bai adorá diosnan pagano. Promé Reinan 18, 17. Rumannan, e mesun situashon aki, e mesun eksperensia aki, e pueblo di Dios lo bai pasa den. Wak e ta bisa nos. I a sosodé ku ora Akab a mira Elias, Akab a bis'é, Ta bo mes? Abo ku ta hinka Israel den problema? Anto wak Elias a kontestá rei Akab, i Elias a bisa, No ta ami a hinka Israel den problema, ma ta abo i bo tata su kas, pasobra bo a bandoná e mandamentunan di señor i bo a sigui e Bahalnan. Nos a mira Eli, Akab a. Abandoná e mandamentunan di Dios i a